Ткъа вай жоп дала дезаш, уггаре хьалха вай жоп дала дезаш берш, вай ма-аллара боху, вай кертахь болуш болу а зударий, йижарий, йоӀарий, царах жоп дала дезаш ду вай. Вай дайша шайн кертахь болуш болчу зударех жоп луш хилла. Шайн зудчух цхьаъ даьлча, цунна доккха таӀзар деш хилла. И шена таӀзар дийр дуй хууш, зудчо шегара цхьа хӀума далийта яхьаш а ца хилла, оьхьаза бовла баьхьаш а ца хилла. ХӀунда? Эцу хенахь болуш болу божарий къонахой хилла дела. Тахана божарий бу шорта, къонахой кӀеззиг бу вайн юкъахь. Божарий бу, амма къонахой кӀеззиг бу. Шайн, вай дайша санна, шайн кертахь болуш болчу зударех жоп луш, царна тӀехӀиттина вай сема делахьара, вай хӀора а баха шуна вай, вовшах тӀе а ца тоьттуш. Вай хуьлу цунах. Вай дайша санна, вай кертахь болуш болу зударех вай жоп луш делахьара, царна Ӏуьналла деш делахьара, уьш ларбеш делахьара, тахана вайн юкъахь долуш долу ирчамаш оьгуш хир дацара. Яккхий телефонаш лой, ахчанаш лой, цхьаболчарна машенаш лой, зударий дӀахоьцуш бу, уьш мича бахана, цара стенна йоьхкина, цара хӀун дина, ца дина ца хаьа. Цхьаболчара лелорг дуьйцу ас. Амма АллахӀ Далла хьалха вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара: «كلكم راع ومسؤول عن رعيته». Шу хӀора а Ӏу ву шуна, шен Ӏуналлех кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала шега жоп доьхур долуш ву шуна.